Tattoo adun thip he. Ber thip pung ke piso ta nangthengpo. Sopo ta nangthengpo. Kat me chesongpo. Ako la nangplung le pokol aphan denglo. Mane pupu ta ne chesep la ja. Ke Tumi alam ke pini lo. Reng kove adam achehang damlo. Anke latum ke bang thom bang atum ke ton ke tovar lo. Mane Kamsing Ronghang ahem lo. Chiri Ronghang arong. Oh, ladak, dak Arleng lo, Harsing Ingti, Harsing Ingti sopeng. Haro phokep lo. Oh, hajar phokep an. Hajar phokep an, hajar phokep an aphreng chehang damlo, amat ke latum ke. Lelo, amat ke latum menmen, hala dak dak ne po aphan apulong. Oh, Taibong pen ta thengjing lo. Halatum abang lo. Hala Kamsing Ronghang atum abang lo. Bang athom cherap ta ke latum ke, anke dak abang ke inutvet ke. Acho pan pensi, ekdom atahang thengvang lo. Ekdom avi pali thorlo, ekdom bang athom cherap rin ajalo latum ke. Asopo lo, apai lo, apo lo. Hala pu apinan pen chesong lo pulote apiso abang cherapdunpo. Anke lapu apiso nangchesong pote, hapu apinan abang ko nepo aphan nangko thengdunpo mane latum asopo apiso, apinan latum mane bang athom bi cherap rin jalo si nepo aphan abang ke. Alam ke nepo ke 8 AM lo. 8 baji. Adap. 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 Abang ahem le kat sita he. Plungdun ha ma jalo. Anke lake ekdom komat avi te komat hala chu pensi ekdom atehang si thengtang vangtang jalo avi te avi lo. Kekrep atahini lo. Kamsing Ronghang. Kamsing Ronghang lo. Kamsing Ronghang ke komat lo? Laso Anita Beypi apenan lo. Beypi apenan lo. Komantu pen lo phreng kedo ke? Mane lake kove abepar mati. Ke laso kove adam chehang damlo. Amat anke kaita he chedam pote hang dampo dampo latum ke kadi titi hem dovang avelo. Abatai batai lo kedam. Ta hem dovang avelo. Ta non kopilo pani si tumi a-reporter kepi ke. Netum aphan nangplung hem dolongle achiklo achiklo pusi kipu. Sita netum keplung ple alangtum amena si kedam. Ame alangtum amena apap si kekat lo. Apap ave ta alangtum kat nangji ke ahem ke. Mane laso arloso ke me-o-e. Anut anut penta dun alam dosai lo. Mane kedamtang ano ho, ningkan thom aphrang he. Laso ningkan ta konane Hakuli arong, konane arong Hangsang ho pen kita lata nong dosai lo. Anke lata ano ne KPLT atum aphansi, KPLT ta kalatum aphansi hekai proxy kepatheng ko ano ne areng ipaso. Along hong ta jot lap, along hong ta jot lap la. Anke risomar atum ta ne dunlo da rong arisomar atum ta abaya apa man ta lolap lo. Anke lake sodet lo, amat anke bang un-edet lo. Quarting, beng det itu, mati al bang un-edet lo. Kali, kali. Kali la. Kosonsi anerlo le kechelang rem po adap le bang asomar apinan jupun si le bang tovar ajujupun. Kosonsi anerlo le kechelang rem. Mane nepo aphan bang aputheng dak lo, anke laso nepo aphan bang aputheng dak lo si, laso pangni lo si, pinaso kachebohong dam si, laso jato itum sek. Pinaso si banghini chingkir het tong hem arlo. Laso ahut si latum chingsek bon. Kosonsi nepo la kangsek dam po. Methang pinaso chebohong si kachingsek. Anerlo le kosonsi chelang rem po di. Anerlo chelang rem hai si. Kali ma mari tu. Anerlo chelang rem. Chelang rem hai si mat. Neli po bang, mane hala Anita Beypi pen Kamsing Ronghang hem. Alang kelongji apoisa dolang mati. 5 lakh ko ano yang ko. 50,000 dokok lang, laso aphreng kachehang dam. Amat lo, anke ahem le lo. Along ho aberenda along arjap damlo, alangtum hem he la Kamsing Ronghang atum hem he. Damlo, anke menmen hala Kamsing Ronghang apiso aso atum cholo, anke cho kaibong, kaipum latum hom si menmen, anke nepo aphan bang son lo thengthit ayat lo. Kamsing Ronghang lo. Anke me la Anita Beypi apinan lo. Anke lapulo charvo ilong abang ke alangtum menmen aphi an abang ke nepo ta chekrai dun nangkoklo mati di. Anke banghini ta anke non ke apu ta amek dolo, apu ta amek dolo, homan lo dun amek. Keso abang ke. Keso. Harsing Ingti abang hala ta Anita Ingti aphan. Kelangrem, Anerlo e kosonsi, adap lo anerlo le he kosonsi, apinan akumar jaiphun le, kosonsi anerlo le kelangrem un. Anerlo kelangrem re mati. Ajo, oh, lake bang ke koilo. Ajo ba asonte belek alam he non ke anerlo. Ke adap ta adap lo. Hapu hala pe ri kachingsek tang ho, pai hai abang ke la. Neli po abang et aphi si alangtum pinan po chebohong tho chingsek tang ho. Hem chingkir kling amat laso te latum pe ri kachingsek bon. Anke la akhoi ke kipi aphan ho neli po aphan. Po apotsi latum ke bonai lo nang. La pe ri kachingsek abang ke. Arloso abang ke me-o-e aphrang men ta arjudun longlo character me-o-e abang aphan akhi ingsip po pu. Non dak neli hem neli po aphan ta sonlo. Akhi ingsip piklo. Neli po aphan ta la nepei aphan ta mane hedi care kedet te nepei aphan ta sonlo. Poisa pusitame ajat pusitame netum aphan ke. Netum aphan ke patta avelo tu. Ha aphan ke. Sonlo netum aphan ke. Kedamtang alam abang ta halatum ta netum alam phulo apot pini netum ta kedamtang alam abang phudet. Neta bepi ta, mesen ni kalilo alang ta, renji pipa, system ya si dokoklo alang ta. Lason lo mati. Bang aphan poisa chongtip ko. Chingkidun ko. Non neli po aphan ta neli lason. Neli po abang non Dengo hem si do, la amek dokok mati di apu along ta keroilo. Atumi la chu pen ketheng apot. Apu mane arting vi. Apu arting vi vi det det ho, masi ke non dang nangdun un-edet lo. Dokmoka thana si pidam. Netum mama lo ne la ne, nepei nepo ne-ik lo. Netum family majok an thang netum si kedam. Netum bang si pi paphrang ma bang si terlang di. Bang si pi paphrang lo la FIR ta hedi, case tame la neta bepi Kamsing Ronghang atum si pi aphrang lo he. Kamsing Ronghang mane la first ke nepo aphan thenglo mati di cho pen. Aphi an ke la nepo abang ta kachesepji aphan an ke alang ta kopi pine ot tahai he kai bong lo kopi pine hormone he. Labang ot tahai po lasi theng tahai ba ta lasi amek dokok tahai po. Labang nepo abang nangchethan le nepo abang ne kopi pen tong ketheng ne ne ta nervous lap lo. Lasi abang ta apu theng-et lo mati laphan ta. Ke laso ke nervous chinidunde pinlo kopi pen ta alang ketheng lo ne. Koson ta alang amek kedo lo ne. Labang. Amena abang ta chinidunde lo. Nelitum arong ke arloso nelitum asor lo, sitame arong abang ke la Ronghang ho abang ke, Chiru Ronghang so, ke dak shooting so dak si, dak si ani pi hem lo, dak si kepathir lo. Chikle po ta ave, api api ta ave, dak si matla Ronghang so, Ronghang so abang ke, dak si Mentrang arong. Dak ani pi along si dodun lo. Ani pi pen apiso kado dak dolo pen osomar banghini do. O bangthom bo. Sar so nul so pinso banghini. Dan le neli ke chini de lam ta. Mentrang arong lo. Dak Mentrang arong. Alang kini thekdun ke thekle tu. Arjulong longle. To dap kan se karjulong la. Arloso abang si chokche ke dal bom. Ne sopi, voiphit tame.